Musinyaribo n'omugabana okoro kusimba arati waikaranse ekero no ininche iga eni bayane eise gotabo buri mubwana ngaibo igete no bwaye ngende ekoti ente bingoro beberwa oro igeta egento yokanda akare buno muntu osigite amachiko no gosika ekie kugambiro yatebire uyo taisa negeti ninke ekoti yatebire egento yokora akore no gosuka gochieke gambiro kerie kenene geichikorigereria mang'anayo onye to kubanga n'abantu tutategerere egento ebigambiro bite bigototera especially chikoti chinene igotora isekorete embwembe esa abantu baito tutebe ng'antu n'abantu tutatageti gutwara enchera yokogenda kugaya n'amang'ana ito ese ebigambiro bite binene b'echikoti ndete komasaba omusani one oyu tosigete omwana ominto okoro kusimba arati nonya karo omokese emiaka ese gusibona n'omogambi are ere n'omogambi obonete koringa kie community omousi yonsi ekomenyamo omogago okoro kwa Musinyaribo nera asoka isikamanya ng'a ekera amang'ana buna yabeire abagambi bagosoka isiko baranga kibakoreta abantu amwe bakorera asi buna e-community yamo utaite tokwane buna abagusi toise goteberera goitana insa ntogochi gotwara isiko otobato chikorwana isiko tari korwana nkagaiga ase egento taite kosaba abantu baminto tigatomenye n'omorembe buna abagusi bari bamenyete ase county ya Kisii bari bamenyete ase county ito ya Nyamira baraya babonsi pi tigatobarete amo tugaya n'amagana aya tomenye ase omorembe buna community no chobo lyo bogavana